Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peternak ayam pasti pernah mengalami beberapa gangguan penyakit pada ayam peliharaannya. Salah satu penyakit yang dapat menjangkiti ayam adalah penyakit ngorok. Penyakit ngorok atau chronic respiratory disease CRD dikenal juga sebagai penyakit flu dan pilek pada ayam. Penyakit ini menyerang sistem pernapasan ayam. Penyebabnya adalah bakteri, sehingga menimbulkan suara ketika ayam bernapas. Kerugian yang diakibatkan dari penyakit ngorok ini dapat berbentuk kematian, pertumbuhan lambat, produksi telur menurun, bahkan terhenti sama sekali. Selain itu, ayam yang pernah terserang penyakit dapat menjadi sumber penyakit bagi ayam yang lainnya. Pencegahan yang bisa dilakukan seperti memperbaiki tata laksana kandang, melakukan sanitasi air minum yang baik, memberikan pengobatan yang tepat, dan penerapan biosecurity yang ketat. Cobalah menekan kadar amonia dan debu yang ada di dalam kandang. Hal ini dapat dilakukan dengan melakukan perbaikan kandang, mengurangi kepadatan kandang, memperhatikan penataan liter atau alas kandang, dan memperhatikan ventilasi kandang serta pengaruh lingkungan. Akan tetapi, jika ayam sudah terlanjur terkena CRD atau ngorok, maka perawatan yang dilakukan harus lebih intensif lagi. Berikut adalah penjelasan mengenai cara mengobati ayam ngorok secara alami versi Maestro. Yang pertama, menggunakan bawang putih. Bawang putih biasanya dikenal sebagai bumbu dapur. Tapi ternyata di tangan para peternak ayam, khususnya peternak ayam Bangkok, justru dimanfaatkan sebagai obat alami untuk mengatasi ayam ngorok. Bawang putih sendiri mengandung zat aktif yang bersifat antibakteri dan anti radang. Zat antibakteri pada bawang putih dapat membantu membasmi bakteri penyakit yang ada pada saluran pernapasan. Dan anti radang akan menghilangkan lendir akibat peradangan. Cara penggunaannya cukup sederhana. Yang pertama, parut bawang putih dan ambil sarinya, kemudian campurkan sari bawang putih dengan sedikit air hangat. Berikan ramuan bawang putih pada ayam yang sakit, dilakukan 2 kali sehari, pagi dan sore. Cara yang kedua yaitu menggunakan belimbing wulu. Selain untuk bahan masakan, belimbing wulu juga dipercaya dapat mengatasi ayam ngorok. Buah yang sering disebut belimbing sayur ini mengandung banyak vitamin C, vitamin B, zat besi, serat, hingga antioksidan yang sangat baik untuk mengatasi ayam ngorok. Cara penggunaannya juga cukup sederhana. Yang pertama, kor ayam menggunakan air hangat. Lalu ambil 1 buah belimbing wuluh dan peras sarinya. Berikan sari belimbing wuluh pada ayam yang sakit,
Lakukan sehari sekali saja, pagi hari atau sore hari. Cara yang ketiga yaitu menggunakan mengkudu. Buah mengkudu memiliki karakter antibakteri, parasit, serta anti jamur yang dapat mengakibatkan penyakit kulit. Zat skolopetin dalam buah mengkudu dapat menyembuhkan radang kulit hingga mengatasi ayam ngorok. Cara penggunaannya, ambil buah mengkudu yang sudah matang, lalu iris-iris tipis, rebus hingga mendidih dan kemudian dinginkan. Setelah dingin, berikan ramuan pada ayam yang sakit pagi hari atau sore hari, cukup sekali saja. Sebaiknya ayam jangan diberi makan dulu saat diberi buah mengkudu. Cara yang keempat yaitu menggunakan daun sirih. Daun sirih merupakan tanaman yang sudah menjadi bagian dari salah satu budaya Indonesia. Daun sirih juga terbukti sangat bermanfaat untuk mengatasi ayam ngorok, karena mempunyai beberapa kandungan zat baik seperti minyak atsiri, karoren, asam nikotinat, riboflavin, dan tiamin. Cara penggunaannya cukup sederhana. Ambil daun sirih, lalu cuci bersih, rebus dengan 1 gelas air bersih, dan kemudian disaring. Campur air rebusan dengan 1 perasan jeruk nipis. Berikan ramuan pada ayam yang sakit 2 kali sehari, pagi dan sore. Cara yang kelima yaitu menggunakan jeruk nipis. Tidak hanya sering digunakan sebagai obat dan bahan masakan bagi Indonesia, jeruk nipis ternyata berkhasiat mengatasi ayam ngorok. Jeruk nipis sendiri mengandung flavonoid seperti ponsirin, hesperidin, roifolin, dan naringin yang berguna untuk kesehatan ayam. Cara penggunaannya, ambil jeruk nipis yang telah dicuci, kemudian peras jeruk nipis, campur perasan jeruk nipis dengan kecap manis. Berikan ramuan pada ayam yang sakit pagi dan sore. Ayam-ayam yang sudah terjangkit penyakit diperiksa dan dirawat di dalam maupun di luar. Jadi lakukan pemeliharaan pada ayam secara menyeluruh. Selain memperhatikan asupan makanan, penting sekali merawat kebersihan kandang agar udara yang terdapat di kandang berkualitas dan bersih. Pengaturan kandang ayam, suhu kelembapan, serta ventilasi kandang haruslah baik karena sangat berpengaruh pada kualitas udara. Udara yang bersih tentu dapat menghindarkan ayam dari berbagai penyakit termasuk mengatasi ayam ngorok. Demikian liputan kali ini tentang penyakit ayam ngorok dan cara pengobatannya. Semoga informasi yang kami sampaikan ini bermanfaat untuk sahabat maestro semua. Sampai jumpa di liputan yang akan datang. Tetap semangat dan salam satu hobi.